Daniele Cacciarri, trintachimb'annos de Carbònia, ma residente in Portoscuso, est mortu arbeschende a oje pro una fusilada a petorras in sartu de Santadi, in localidade Barrancu Mannu. Deretu a pustis de s'isparu a su locu est supriu su chentedecheoto, ma pro s'òmine non b'aiat prus nudda ite fàghere ca sa ferta fit tropu grave. Sos carabineris de Casteddu e de Carbònia deretu ant postu làcana a s'àrea pro permìtere sos rilievos iscientìficos e tècnicos de su nùcleu investigativu. Sos militares, coordinados dae sa Procura de sa Repùblica de Casteddu, ant aviadu sas indàgines pro iscopèrrere chie at isparadu, definire su movente e cumprèndere sa dinàmica de su delitu. Eris note in Nùgoro unu pitzinnu de dechesete annos, Graziano Marcialis, est mortu in un'incidente istradale a ora 'e mesunote in carrera Ballero. Diat parrer chi su pitzinnu, in moto, apat pèrdiu su controllu de su mezu, galu non s'ischit comente, e che siat andadu a supra de sos iscalinos in sa curva de su Campusantu de sa 'e manca. A su locu sunt suprios su chentedecheoto e sas fortzas de s'òrdine. A Graziano Marcialis che l'ant picadu de urgèntzia a s'ispidale, ma su personale mèdicu no est resessiu a lu sarbare pro sa gravidade de sas conditziones suas. Sas fortzas de s'òrdine sunt traballende pro cumprèndere sa dinàmica de s'incidente. Sos contos de sa Regione poderan, rispetu a s'annu passadu, carchi passu a dae innantis est istadu fatu e sos echilìbrios sunt istados rispetados. Abarran problemas de isòrbere, cumintzende dae sa sanidade. Est su chi est resurtadu dae s'udièntzia de parìfica de su rendicontu duamiza e bintichimbe in dae innantis de sas setziones riunias pro sa Sardigna. Sos magistrados contàbiles certìfican unu resurtadu de amministratzione positivu pro prus de tres miliardos e duchentos milliones de euro, su dèpidu minimande e chimbichentosetanta milliones zai incassados in s'àmbitu de s'acordu de unu miliardu e chentunovanta milliones tancadu chin su Ministeru de s'Economia. Non mancan però sas cosas chi no andan, sa manovra aprovada chin bator meses de ritardu at custrintu sa Regione a s'esercìtziu provisòriu e su fundu cassa de prus de tres miliardos e otichentos milliones cunfirmat sa dificultade de mudare sas resursas disponìbiles in ispesa efetiva. Su puntu prus dìlicu abarrat sa sanidade, chi che picat belle su trinta pro chentu de su bilànciu regionale, ma sos resurtados istentan a arribbare. In acabu de annu fin galu medas sas prestatziones de recuperare e duncas su via lìbera a su rendicontu duamiza e bintichimbe abba arribat ma chin unos cantos cussizos dae su progetu de integratzione de sos aeroportos sardos ue pro sa Corte de sos Contos abarran aspetos de crarire fintzas a pustis de su parre negativu espressadu dae sa setzione regionale de controllu a sos contributos pro isport e turismu prevìdios dae sa finantziària duamiza e bintichimbe assignados chentza critèrios de issèperu de sos beneficiàrios. Intre sas sinzalassiones fintzas Abbanoa, pro un'afidamentu diretu a pustis de su duamiza e bintoto b'an a chèrrere resones iscumprovadas e sa securesa de costos profetosos, investimentos e calidade de su servìtziu a oje cunsiderada menguante. Su zudìssiu de parificatzione de su Rendicontu Generale de sa Regione Sardigna at apertu s'àghidu a s'assestamentu de bilànciu chi sa Giunta diat pòdere varare sa chida chi benit, ma sa discussione in àula l'an a trantzire a capidanne. Prima sa polìtica regionale at a afrontare sa variatzione, unu provedimentu de programmatzione distintu, chin s'esame chi est andende a dae innantis in sa tertza commissione in Cussizu regionale presèdia dae Solinas de su Movimentu Cinque Stelle. Sa variatzione de bilànciu l'at annuntziada sa Giunta unos cantos meses faghet, a pustis de s'acordu chin su Guvernu pro sa vertèntzia intradas, a su testu chi como previdit un'istantziamentu de belle unu miliardu in tres annos, gràssias a s'arribu de sas intradas nobas, ant presentadu belle duchentosessanta emendamentos. Su grupu de Fratelli d'Italia, intre sos curretivos, at propostu de pònnere chimbanta miliones de euro pro su duamiza e bintises in favore de su cumpartu ùnicu de sos entes locales. Galu no est craru imbetzes comente sa Giunta at a pònnere su dinare destinadu a sas impresas corfias dae s'aumentu de su prètziu de su carburante. Su testu diat pòdere intrare in Cussizu pro lu discùtere in acabu 'e trìbulas, in s'ìnteri sa minoràntzia s'at a picare sas dies netzessàrias pro ammaniare sa relata. L'orgoglio del fare il coraggio di restare, chin custas paràgulas oje Confindustria de sa Sardigna de Mesu s'est riunia in assemblea pro faeddare de sas batallas netzessàrias pro sas impresas de su territòriu. Aziendas chi poderan, a dispetu de sa crisi, chi produin valore, a dispetu de sas diferèntzias infrastruturales e su problema de s'ispopulamentu. A pustis de sos saludos istitutzionales su presidente Pierpaolo Milia at apertu sos traballos, ponende supra sa mesa chistiones istratègicas che a su rincaru de sos trasportos marìtimos ligados a a sa tassa europea ETS, a su prètziu tropu artu de s'energia, a s'isulamentu de sa Sardigna de mesu. Temas chi ant presentadu a su presidente natzionale de Confindustria Emanuele Orsini, chi at tancadu sos traballos incorazende sos imprendidores presentes a non pèrdere sa fidùtzia e a sighire a traballare chin contipizu in unu territòriu chi dat bida a ecellèntzias a livellu natzionale.